Semtirnak bung 34. Leah thawn an hrinmi Jakob ih fanu Dinah cu cuih ram ih nunau pawl hnenah a va leng. Cuih ram ih bawi a simi Hiv mi Hamor ih fapa Shekhem in Dinah cu a hmuh tikah a kaihrem ih a duh na loin a sualpi. Cule Dinah ih tlun lawngah a thinlung a taap ih a duh zet fawn hrangah a lem ciamco. Cule a pa Hamor hnenah, "Hi falanu hi ka nupi dingah i piaksak aw," tiah a ti. Jakob in a fanu Dinah cu a thang an siat zo ti a thei nain a fapa pawl hramlak ah caw khal in an um hrangah an ra tlun hlan cu zianghman ti loin a um. Cule Shekhem ih pa Hamor cu Jakob bia dingin a feh ih Jakob ih fapa pawl hramlak ihsin an ra thlen caan fangah a va thleng ve. An farnu an sualpi ti thu le Shekhem in hi bangtuk thil borhbah le ningzakza a tuah ruangah Israel miphun a hmuhsuam ih a nautat ti thu pawl an theih tikah an ai a thok ih an thin a ling. Cutikah Hamor in an hnenah, "Ka fapa Shekhem in nan farnu cu a duh zet ruangah a thit theinak dingah zaangfah hram uh. Thit awknak in rual kan kai aw pei. Nan fanu pawl kan ṭhi pei ih nannih khal in kan fanu pawl nan ṭhi ve pei. Cuticun kan hnenah kan ram sungah nan um pei ih hnangam tein nan duhnak pohpoh ah nan um ding. Thilri nan nei ding ih nan duhduh in sum nan tuah pei," tiah a ti. Cule Shekhem in Dinah ih pa le ṭapa pawl hnenah, "Nan mithmai ṭha i coter hram uh, nan duhmi hmuahhmuah ka lo pe ding. Ziang laksawng so nan duh i sim uh, nan farnu man cu nan duh zat ngen uh, in ṭhitter siang a si ahcun nan dilmi pohpoh ka lo pe ding," tiah a ti. Cutikah Jakob ih fapa pawl cun Shekhem in Dinah a thangsiatter zo ruangah an lemsia ih an thu cu an zom bum ih an hnenah, "Serhtan lomi cu kan farnu kan pasalter thei lo, neihter kan siang ti bang sehla kan hrangah ziangtluk ningzakza so a si ding. Kanmah bangtuk in mipa pohpoh serh nan tan thluh lawngah kan lung a kim thei ding. Cuti a si lawngah kan fala pawl nan ṭhi thei ding ih kannih khal in nan fala pawl kan ṭhi ve ding. Nanmah lakah khua kan sa ding ih nanmah thawn miphun pakhat ah kan cang ding. Asinain kan thu nan pom thei lo ih serh nan tan lo a si ahcun kan farnu cu kan la ding ih kan feh ko ding," tiah an ti. Cutiin Jakob fapa pawl ih thu cu Hamor le a fapa Shekhem cun thil remcang zet ah an ruat. Curuangah Shekhem cun rei lo te ah an sim vekin a tuah ṭheh, ziangahtile Jakob ih fanu cu a duh ngaingai ruangah a si. Shekhem cu a sungte lakah mi ih hmaizah bikmi a si. Hamor le a fapa Shekhem cu an tlung ih an khuasuah ah an khuapi pawl thawn an tongkhawm aw ih an hnenah, "Jakob le a sungkhat pawl thawn kan rem aw zet ko. Kan ram ah hin kan hnenah um ve ko hai sehla, an duhnak poh ah tlangleng hai seh. Anmah ih hrang daih in kan ram khal a kaupam a si. An fanu pawl kan ṭhi pei ih annih khal in kan fanu pawl ṭhi ve hai seh. Sikhalsehla anmah bangtuk ih mipa hmuahhmuah serh kan tan ṭheh lawngah kan hnenah um in kanmah thawn miphun khat si ding cu an lung a kim ding. Cuti a si lawngah an ṭilva, an thilri le an cawrual pawl cu kan ta ah an cang ding. Curuangah kanmah lak ih an um theinak ding cu tuah ve uhsi," tiah an ti. Cutikah khuasungmi hmuahhmuah in Hamor le Shekhem ih thu cu an zom ih khuasung ih mipa hmuahhmuah cu serh an tan ṭheh. Cuticun ni thumnak a kim ih an serhtan a besiat laifangah Jakob ih fapa pahnih, Dinah ih ṭapa Simeon le Levi cu ralnam kengin khuasungah zohman ih theihthiam lo dingin an lut ih an mipa hmuahhmuah cu an that ṭheh. Hamor le a fapa Shekhem khal an lu an tan ih an farnu Dinah cu Shekhem innsung ihsin an lak ih an tlanpi. Cuih tlunah Jakob ih fapa dang pawl in an farnu an thangsiatter zomi ningna in hriamhma pumi pawl khal an that suak thluh lawlaw ih khuasung ih thilri hmuahhmuah tiangin an la ṭheh. Tuu siseh, caw siseh, laak siseh, khuasung le lo ih an neihmi tiangin fai ko in an la ṭheh. An sumsaw le an hlawnthil, innsang ih khawsaknak thilri hmuahhmuah tiangin an la ih nunau le nauhak khal an kaih ṭheh. Cutikah Jakob in a fapa Simeon le Levi hnenah, "Harsatnak sungah in thlenter zo. Hi ram sungih a ummi Kanaan mi le Periz mi pawl in in hua thlang ding. Kei le milai tampi nei ka si lo. Annih pawl hmunkhat ah an ṭan ih in do a si ahcun kan zate in kan ci in mit rori ding a si," tiah a ti. Asinain annih in, "Kan farnu cu hlawhhlang nunau ah maw an tuah ding?" tiah an ti.